Apa kabar sana? Jangan lupa yo cakap Siril Asmara. Allah di balik anak rimbo ada bakayu malang di balik anak rimbo batang lanar raba larang Jawa lalu digesek batang lanar raba larang rantau lalu gesek onan tadi lakaset olah nombor latigo hokini lakamasue pae oka nomor la ampe tonton YouTube larang rantau olah Adobe
Oroma sudah kadailah siap mulai menggales rida. Onan bana mau pi Sri Depi panggilan Depi dinan banyak itu kalau kau dipandang mulai menggale badaninya. Odeinya mulai menggale petunjuk datang dari bini manto nambah namo si upi iyamba itu kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lamo bana tio arinyo menggale sedang menggale badaninyo de anak bertambah gadang ukuran sekolah basikolah. Anak nantu lah bau muapa 6 tahun lah masuk sekolah dasar iyo lainnya buyang ni kotuan. Oh iya lainnya Pak Buyong Niko indah to bilang lamo bana sedang inyo sabantu itu dek manggale nyolai tio ari ko ado inyo jua bali alanyo simpan di si Depi biaya indah poya-poya karena awak sedang dirantau walaupun ala rumah awak nan punyo. Nyobueannya di badannya tumanyo lah suami mayam tadi nambah namo badan simanto di sinan kalau kau dipandang. Yo indak to bilang lamo bana indak di siko di palamu biari baganti hari tumpak di badan lainnya tadi yo lainnya lau pie Depi orang banyak sayang lakainya. Tetangga banyak sayang kainyo di mata tetangga nak kasayang mengecek inyo sangat lunak budi elok mengecek pandai ndak pandai menyombong-nyombong ndak tahu mau tak tinggi. Mangkoknya orang sayang kainyo mangkok orang elok jodek ngepi tuan. Tumpak di badan de tadi dek lamo inyo di Kapolres laka diopor KBLP ba itu bana badan inyo menunggu hukuman jatuh. Yo sadang lainyo di tanah rupo itu lainyo calik tarui juo nyo calik juo di si Depi anak dibawa kaduonyo sarato jo badan manto cukui jo iyam bini manto. Ndak nyoka bando di badan manto sarato jo badan iyam mansonyo Depi rumah babuean lah bagi tampe untuk menggale tanahnya hati namo Depi. Ndak boleh dia tahu sama laki keluarnya di penjara boleh nak sangadar badan dengan di tuan. Boleh nak
gak sadarnyo badan dedi itu etongan urang nanado disinan kalau dipandang indah to bilang lamo bana salasai mencali kaba LP agak sajo di badaninyo ukuran balik laba balik tumpak di badan dedi tadinyo dalam tarali basi Tuhan. Nyo dalamnyo tarali basi itu kalau kau dipandang lah ingin kandak mendukung anak lamu-lamu tamasu anak nantu serato anak nambonsu tapi ba mengaban awak di dalam penjara. Oh salah di badan awak juga itu di nasib badan dedi ke Tuhan saja pai basarakan Tuhan. Oka Tuhan saja basarakan tumpak di badan ninyo sekutiko nande piala balik ke rumah sarato manto jo siam cukui jo anak nambadu ho sampai ke tampe pak nanyo tuju nan iamnyo kalau dipandang duo jo badan lamanto tadi ala pulang lola ke rumahnya nan depi tinggal di tampenyo rumah lado masing-masing depi usaho alo menggale bakadai di rumah kanamonyo rokok ado pak minyak mani ado cukiknyo barang harian nanyo jua ba itu bana desideng happy Tuhan. Oba itu bananyo adesi depi agamo taat pulo sumbayang indah namu perainan solat namu tinggalan solat limo wakatu kabilat kawatulan ada perai badan depi. Oba itu bananyo kok dipandang indah to bilang-bilang lamu ndak guno to etong lamu. Oh anak nantu dalam sekolah sedang dalam sekolah dasar Tuhan. Oh sedang dalam sekolah dasar itu inyo dipandangi ndak to bilang-bilang lamu ndak disiko di palamu tinggalan badan diri depi sedang jualannya di rumah inyo tu sedang jualan barang harian to japui badan diri dedi sedang nyoado di penjara sedang di BLP kok dipandang menunggu waktu sidang menunggu sidang saja oleh badannya buyong dedi di ma BLP nyo sekutiko di ma tahanan sawakatu itu ditahan di daerah Cipinang Tuhan. Oh ditahan di daerah Cipinang ba itu kalau kau dipandang tumpak di badan buyong dedi kalau nyo manso bujang-bujang kalau nyo manso dahulu nyo pajak kotaan ke agamu mengaji santiang solat bisa ba itu kalau kau dipandang agamonyo sangat hebat bana cuy itu badannya sekutiko ba itu kalau nang biasa saja nyo lape KBLP Cipinang saja nyo ado di penjara nan solat ndak namu tinggi Tuhan. Oh
nan solat nyo anak namu tinggal nan solat 5 waktu ba itu bana disidedi ko adonan ndak pandai mengaji nan samo dalam BLP di sinan kalau dilihat nyo ajan di dedi cie nyo ajari dedi kawan samo tahanan parenta kepala sapi ba itu kalau kok dipandang parenta orang di BLP co itu kalau kok dilihat orang batambah tahu juga Tuhan. Orang bertambah tahu jo mencari nyotaan agama bantu itu rajin solat pandai mengaji bisa menunjukkan orang tak tahu pengalaman ada segala cie Deinyo hebatnya rupo itu lain dak bahasa pendapat lain banyak orang nan sayang apalagi kepala BLP ba itu bana diside di Tuhan. Ndak lama kita bilangkan Nabi hari baganti hari Nabi hari baganti pakan Nabi pakan baganti bulan Nabi bulan baganti tahun Latih bos sore panggilan tuma di keluarga menghadirinya sidang terakhir di sinan hukuman kadijatuan ba itu bana sekutiko agak sajo sawakatu itu alatibo wakatu sidang hari abana sidang sawakatu itu hari itu tape hari Rabu keputusan sidangnya hadiri di badan depi oh sarato jo badan manto tadi cukui siam bini manto sarato anak nambah 2 mencari apanya sidang Tuhan. Oh mencari nyawa untuk panukum di sinan kalau kau dipandang adona menuntut sebanyaknya 20 tahun penjara karena kasus pembunuhan ba itu kata orang penuntut hukum. Dan ada juga pembelaan di sinan kalau kok dipandang dangakan bana di Pak Hakim serato jo pajak semangat sampai 20 tahun lay jale di badan apa makkonyo ada pembunuhan bukan pembunuhan di buwe-buwe. Angku kadiri pak sorang-sorang ketahuan di kamar bantu itu jale tabuwe bantu itu di malu indak kata bae di malu indak kata bunuh ba itu kata badan inyo tanpa sengaja pelanggaran oh tanpa sengaja pak kekerasan ba itu kata badan inyo pencemaran nama baik kepala keluarga mangkota jadi kekerasan pak hari itu sidangnya penghabisan tuntut penukumnya ma 20 tahun entak ba entak sawakatu itu pela membela sekutiko yo sukun jatuh talawi sempiang bagolek lalu paknya kakak guru nukun jatuh hakim babel yang tahu kundeng di Holi mo bale la tahun Tahu kunde di 5 balik tahun dak dapet dibela lai keputusan ala sudah di tokok Palu nak nyolai lah jale hukuman jatuh sebanyak 5 balik tahun
Hotadanga di badan depi ke dalam jatuh aye mato maniti-niti aye mato maujan labe aye mato depi lamo suami di panjang arot tuane Oh lamo apa na awak di penjara 5 tahun 5 balik tahun mangko keluar nyo minta izin di si dedi mengecek jo anak jo bini nyo jo keluarga ma diri sidang di izin Oh sakuteko harne tuane Indak guna do dietong lamo ndak perlu dibilang lamo bana mengecek lainnya si dedi do si depi anak lama dapet di dukuannya hanya dukuang anak na bosu onde nak kandung sayang apa onde niko anak tua apa elok-elok nak tinggal jo ibu elok-elok tinggal jo mandi apa bakal luak kepanjangan arol anak kandungnya Mapa bakal luaknya ke penjara elok-elok nak tinggal jo mandi dan perangai nak niko banyak-banyak itu kato badan dedi ha katonyo dedi kasih depi onde depi ya di abang maafkan abang mulai pada hari kini selama kita dia membina rumah tangga selama awak berturutan Abang jangan dia dibari doso antak mati di panjang aro depi Yo antak mati dia di penjara antak kependek umur abang rilan mulai pada kini dari salah nang ketek kadang-kadang ko ado kato kasarila jo maaf di badan abang jawe lah tangan pi badan abang jangan dia dibari doso menyimpu dedi ke kaki depi meminta maaf dinan banganya Mama minta maaf nyo adinam banyak nyo jawe di badan depi nan depi lama nangi pulon de abang sayang jo depi jangan cuy itu bang badan abang depi sayang kebake abang nan abang indah do bang babari doso segadang-gadang salah abang cua bana barek nyo salah abang depi nak berang bake abang Oh depi nak ado lagi doso depi maaf
makan salah bang dari duya sampai akhirat bang. Dari dunia bang sampai ke akhirat nak kabagi badoso do bang abadan abang iko langit nande pi jujung iko gumi nande pi pijak bajanji hati kati nang kuaso ado mandanga kato dari depi baru bakato buyon dedi onde depi ima bini abang Honde de pie ya maniko karano abang KBLP karano awak kabab penjaro Salamo limo dia balik tahun kondak rela menunggu abang kondak taluk depi menunggu Ko ingin depi dia meminta carai, minta lah carai besok dia ke penjaro. Minta lah carai ke BLP buik lah pia surat carai biarlah abang dia tukang tekan. Dan abangin lah dopi kakak berang ba itu kato badan inyo balaki lah dia jona langain ho depi balaki lah dia depi kana lain bilo wakatunyo depi kandak menukar suami bilo wakatunyo depi kandak balaki minta lah dia surat ke penjaro biarlah abang tukang tekan abang setujui depi bersuami ba itu kato badan dedi mandanga kato coy itu nyopalun badan diri dedi Honde bang dedi sayang depi danga de abang kato depi walau kamati bang abang di penjaro walaupun abang indah adonan depi indah kabalaki dan depi indah do bang kawas suami konda abang suami depi dia sabantu iko bang Nda ibu abang mencari anak saya elo iko bang anak awak balaki lo epi basuruh manuka suami lo abang cari tuan kok namu bang epi basuami manuka ya anak epi hendak kalapi do bang epi ke Jakarta ancak di Bangko bang di daerah lorong Kampar Salamo depi bertinggalkan banyak nambah tanyo bake depi ndak suko ganti laki depi sayang kabake bang abang di penjara
nan lain langain jandikana inge-inge capek bang minta keluar boleh bertamu awak balik berkumpul abang ya bang. Oh Joanna anak abang Dedi hendak tobing hilang lamo bangana hendak guna di hetong langamo di sinan kalau pak kok dipandang tumpak di bangadan diri Dedi nyola dibawa ke BLP di Cepinang nyopayo depi balik baratok depi Joanna nyotuan oh lamo batamuna niko jo apa na Holi mo balik tahun mana dalam tahanan nak kandung sakit na aduh limo balik tahun bang abang di Panjaro lalu di balik teralibasi hantalai basalimui bang abang indah ati depi bang bertambah lulu bang Dedi cuy kemana bang banyak coba la ilaha illallah. Oh jangan lupa bang abang sumbayang mendirikan sumbayang sayang jodepi bang oh dirikan sholat ya bang limo wakang honde kok nantu bang anak awak lah dalam bang sekolah dasar kok nang ketek jadi bang bantu iko abang tatali mau balik tahun lama berkumpul bang oh badan awak oh abang kok tahu musibah ciko bang nak ke Bapalapi abang ke Jakarta bang dia lah di Bangko jo awak dulu.
Oh ndak to bilang lamo bana ndak guno to etong lamo Hodepi babali nyokaruma sarato manto jo siam cukui jo anak badu Ojo kui jo anak badu ndak lama to sedang jalan sampai ke rumah badaninyo kalau si dedi kok dipandang lah sampai nyo ke BLP yo BLP di Cipinang Hukumannya ala jale selama 5 balik tahun. Baik itu kalau dipandang dihukumnya jale 5 balik dipotong manso tahanannya nanado barat tinggalnya sekutiko di sinan tentu dijalani. Oh agak saja di badaninyo kalau inyo dalam tahanan iyo di BLP Cipinang tu orang banyak tahu dinyo apalagi kepala di BLP orang tu tahu kesadonyo pajak taat ke agama rajin solat tu pandai mengaji. Oh pengalamannya elok bana ndak pandai mengecek kare dan pagang pado badaninyo sadang cuy itu kok dilihat sadang dalam tahanan oh Tuhan. Oh sadang dalam tahanan ju di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamu-lamu tinggalan sadang di BLP kita bilang badala si Depi yo joinyo la jo anaknya sadang di ate rumah ju bayi yo jo anaknya kalau nan Depi kok dilihat Onan Depi coy tujuh kok tiba waktu sumbayang mandirikan solat ndak lupa solat 5 waktu agak saja Depi mandirikan solat selesai solatnya meminta ya Allah pengasih jo pama jo penyayang lapekanlah baban suami ambo dalam penjara lapekan asapan di BLP ibu juola orang kainyo sayang juola orang kainyo kurang-kurangi hukuman dape baik itu dalam niat inyo Tio tio solat tio maniatkan badan sideng di Tuhan. Oh maniatkan badan si dedi indak to bilang lamo bana sadang coy itu kok dipandang abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan tumpak di badan diri Depi inyo manggale tarwijo lainyo rajin bau saut Tuhan. Lainnya rajin bau sao ko ado undangan matu orang kaliling ndak pernah Depi tak hadir ko ado lo undangan tibo kamu saji ndak pernah tinggal sekali juga baik itu rajinnya badan Depi dek pandainya jo masyarakat manandoan sayang orang kainyo dapet bandara di musaji baik itu Depi hola bini si dedi
Odape bandara di musaji urang picayo bakede picayo bananyo kasih depi ba itu kalau dipandang cuy itu toko masyarakat Ko ado acaranya kadibue iyo di musaji nyo nanggadang tetap nyo epi kanai panggil ba itu kalau ko dipandang hode hebatnya badan si depi selamu inyo tuma jadi bendara ndak pernah donan inyo tuma ketahuan ndak adonan cacik namu inyo Oh mangko sayang kainyo toko masyarakat mangkonyo sayang ranan tuo dari nantuo kanan mudo orang bisa yang kabadanyo mengecek ndak pandai tinggi Tuhan Oh mengecek ndak tahu menyombong-nyombong tetap balunak-lunak nyokaban ko ado salah di musaji nyo sampaikan balunak-lunak jo galak katonyo lape mangko picai orang nantu mangko nyo yakin orang nan banyak Iko yo bananyo si depiko sabatu-batu nyo ibu rumah tanggo Iko bini-bini nan soleh Iko bini-bini beriman Ba itu kata orang nan banyak Yo orang sayang kawake inyo Orang picayo kasih dengepi Tuhan Padahal orang tahu Pak Sawakat itu mansonyo suami badan depi kini ko sedang dalam penjara di BLP Cipinang suaminya iyalah kasus pembunuhan baduo sekalinya bunuh yo tapi kok mencali tingkah laku depi ndak yakin orang sekete juga mungkin cobaan dengan satu mungkin ujian dari Allah baik tukang atau larang nan labanya Oh indah to bilang lamo banana guno to etong lamo Abi hari baganti hari Abi hari baganti pakan Abi pakan baganti Abi bulan baganti tahun ala setahun 2 tahun selama itu kok dipandang anak bertambah gadang yo Tanda lah gadang anak nambah 2 nantu anak dipandang nambah namo si buyong Nikola tamat sekolah dasar lah masuk inyo KS
Nantu anak lama SMP duduk di bangku kelas 1. Obi anaknya elok bana, obi anaknya rancak bana. Anak gagah sebantu itu, kulit putihnya awak kau tinggi ba itu kalau kau dipandang. Obinyo pa anak depia, obinyo sehari-hari, obinyo anak olahraga sepak bola, obi sini ikut tuan. Sepak bola obi sini ko tumpak di kelas badan ninyo. Guru sayang kabake anak, di malo guru ndak kasayang. Ko ada pertandingan antaran rumah sekolah, iola sepak bola kaki. Niko ko andalan orang banyak, niko ko andalan sama sekelas, ba itu hebat anak depi. Iyo sini ko hola anak si depi. Tumpak inyo anak nang ketik lah masuk lo sekolah dasar. Ba itu kalau kau dipandang indak to etong lama. Sadang cuy itu kau dipandang anak-anak dalam pendidikan. Dan inyo depi ba usaha rajin juo. Ndak adonyo patah sumangan walau suami di penjara tinggal. Sedang cuy itu to japui dedi di BNLP. Oh Tuhan Mato japui si dedi pak dalam tahanan akarajo badaninyo. Kok lape waktu solat, kok tibo abi waktu inyo karajo dalam BLP. Maja kawan pak sekutiko, kok ado ndak pandai mengaji nyo aja mengaji sekutiko. Pengalamannya elok juo. Cuy itu dedi sawakat itu. Ko ado kandaknya baja mabian kipe atau mabian mesin cuci serato mabian nasi. Ado pengalaman di si dedi. Lanyo tunjuan kawan samo-samo senasib. Samo di dalam penjara tu Madisinan kalau kau dipandang indak to etong lamo ndak guno to bilang lamo bana. Agak sajo lapak di badan diri dedi biarinyo baganti hari biarinyo baganti pakan sapakan jodoh pakan abi pakan baganti bulan sabulan jodoh bulan. Ado harinya sekutiko maaluninyo kepala BLP di sinan kalau kok dilihat masuk ke dalamnya sekutiko bercerita sama-sama penjagaan. Ambo lama lang kini sabananyo asi rumahnya rusak kesadonyo walaupun asi di kamar anak walau asi di kamar ambo ado anggaran 8 buah. Ionyo asi ate rumah abila rusak kasadonyo Kok
Kadi balian lah sebaru zaman kini lah kabedo kita membilang bara pitinyo tu sebanyak 8 buah wa itu kata kepala BLP baru mengecek penjagaan dia pak dengan bana ado tahanan awak pak nan hebat bagian elektronik. Nambah hebatnya bagian mesin cuci serato mabian AC walaupun kulkas sekalian pajatu asli orang Bangko. Tapi kasusnya kasus pembunuhan. Pandai bana mabian AC, pandai mabian mesin cuci. Itu bana orang nanyo ajan salamoinyo di panjaro aja mengaji oju Mama jangan ngaji pak inyo juo tapi mencaliklah sifatnya anak muda tu nambah nama pak si buyong dedi ndak yakin awak inyo jahit rupa jaku pasti orang elok-elok pak tapi kau mungkin terpepet terdesak mangkuknya sampai ada terjadi pembunuhan. Mbak itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu ko iyo sabantu itu tuang panggil nambah namo dedi angimbau tahanan banamu dedi bau kadake badan namo di bau kadake badan ambo mandanga katoco itu dipanggil badan si dedi satonyo panggil di penjagaan keluar dedi sekali siapa kato badan dedi asal apa ambo dipanggil mandanga kato bantu itu ndak ambo do nama manggil dedi ado kepala BLP dan kemamanggilnya kandak mengecek yo dedi katonyo badannya nama imbo latabi takwinyo badan dedi ajo salah lepak badan ambo ndak do melawu salah salam muritan do pak salam muritan disuruh ambo kerajaan pak tapi mangajo ambo dipanggil ajo salah badan ambo mangkota panggil badan dedi pak Mamang kota panggil apa badan dedi mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang agak sajo di badan dedi tibo lainnya pak di kepala BLP serta tibo inyo basalam meminta ampun sekali badan dedi onde apa dangakan bana ampun beribu pak kali ampun di bawah tapak kaki di atas selok kebasaran ketor yang keto telompek keto takui keto nak sampai nambana kato pak bakabakan aku sabab karanonyo mangkota panggil badan ambo pak Mamang kota panggil mapa badan ambo mandanga kato rupo itu sinan bakato kepala BLP dangal diang buyong dedi apa batanyo bake buyong kok lai kaban lai kok indak kaban indak jan baduto dedi jo apa kabanyo ang pandai mabian nasi yang pandai empelok mesin cuci kok rusak bisang mabian kato sampai sabantu itu jawapan di si dedi selagi bisa pak diabian mungkin jua ambo bisa mabian tapi kau ndak bisa do pak ambo mabian kau ndak bisa lah diganti tentu yo ndak duit do pak beko apa berang lo kawak beko apa bangi lo kawak ba itu kato badan dedi tapi selagi bisa pak ganti alat insya Allah ambo biasonyo balambe-lambe mungkin bisa pak
Mabalambek-lambek nyopa mungkin bisa mendengar kata rupa itu di sinan. Kalau kok dipandang apa mangko apa imbauan kemari ado dia matuma ditampe apa ado lase di rumah sebanyak 8 buah kamarnya ado pakai AC. Kamar anak jo kamar tamu sarato kamar badan ambo ndak nana elok doa seciek juo kok kadi Bali lah yo ngamusin kini awak jale kehidupan bantu iko ba acaronyo membali baru tapi kok batu-batu yang bisa mabean mbo bao badanang ke rumah mbo mabean asenan usah tapi jangan buyuang membuek masalah. Janang magi malu ndak badan ambo. Ambo bawang ke rumah ambo tanpanyo ado pakai pengawal tanpanyo tangan bapalanggu ambo lapean ambo agi bebas. Tapi jangan lari yang di rumah ambo. Salah saya yang abean buyong ambo bawa kapanjang arona Buyong bopor balik KBLP mandanga kato bantu itu baru bakato badan dedinde ko itu nanapak kawan ko iyo rusak pa siapa kok babao ambo katampe apa ambo nyoinda dopak kakalari biala mati ditahanan kalari ambo nakka O kalari ambo pandak kado ko ingin dulu ambo lari sawakatu orang lah sudah ambo bunuh mungkin yo ambo bisa lari ambo imbaukan dia pak ke Pak RT jo Pak RW ambo imbauan ke toko masyarakat sesudah orang ambo bunuh Komandang kato bantu itu picayo kepala BLP kalau iyo nak sebantu itu mola barangke badan apa Hombo bawang ketampe apa mabean nasin rusak mola barangke badan kita Mandang katanya rupa itu di sinan kalau kau dipandang barangke dedi jo kepala BLP siako namo badan apa banamo Pak Amin Orang Betawi ane tuangane Banamo Pak Amirnya orang Betawi di sinan kalau kok dipandang sadangnya ate oto juo marah ke rumah apa Oh di ma tinggal nyonyo apa tadi di ma kok tinggal badan liau
Iyo lainnya Pak Amir kau tinggalnya ndak bara jauh dari simpang Gajah Damai. Oh dakeknya simpang ampe bana, dakeknya simpang ampe lampu merah di sini tinggal badan apa indah di jalan ni palamu. Yo panek dek lamo pak bakal lamuan dek lamo to di bajalan tiba wakatu yo jangkonyo lah sampai ke tampe apa. Talata oto di laman rumah gadang sebantu itu mananduan gadang rumah pak rumah gadang 9 ruang salajang kudo balari ati di malo ndak kamamang bilola kadape dake lamo josi depi di mandak guno doto etong lamo bana maalun sajo lah badan ninyo kalau na ninyo kok dipandang agak sajo di badan dedi na ninyo ala turun oto setelah turun dari oto lah turun badan dirinya ala nyo apa turun pulau lah langsung naik ate rumah. Onde nak kanduang dedina kok kama ngopi dulu mengopi nak jangan kerajo ala itu sekali kato badan apa kerajo kualu lah iya wak kedonyo lado kerajo mak kok lita mengopi kok apa makan kok awi minum kok mengantuk bau lalu kok angin mandi dulu badan dedi mendanga kato rupo itu onde apa dangakan bana salapan nasi apa rusak biarlah sepak mbuawai dulu beko kok lamo bana apa ambo ditampe apa lo kanai beko di BLP apa lo dape efek sampingnya mendanga kato bantu itu jawaban badan apa onde nak kandung dedina yang danga keto apa asal ndak lari yang dari rumah apa asalnya lain yang ndak cabut lari apa membawa badan buyong ndak ada lo apa dona nak kekanai picayo lang bake apa parantian bisa yuang kasadonyo cuman pasan di badan apa dan sampai dedi cilok langarina jangan sampai dedi nak cilok lari kok sempat dedi cilok lari apa pulo nang kamar say apa kok jatuh dari jabatan ba itu kato badan liau mandanga kato rupo itu lasana ngatinyo badan nyonyo buyuang dedi mulai dedi abean kima abean nasi nyo abean nasi para tamu nyo boka asina rusak ukuran ganti kadiganti tapi sekali asinyo buka ndak nangkava ganti cie ba itu hebat badan
abean nasib para tamu selesai dibuka nyoba rasian nyo susun nasib balik sudah disusun nyo hiduian nyotes nyo asen para tamu satu hiduian nasib tadi teraso di badan apa manggeliang apa memandangi sahebat ikona pengalaman mengakok sampai bamurakan olah sudah secik nyo abean dek lah sudah se nyo abean cik lah dingin ase co biaso kancang angin nyo diraso antara so di badan apa oh bakato apa kasih dedi onde dedi ya na apa bawa minum dulu badan dedi koroko apa balian jan karajo tarwiala na kato sampai nyo ada di Manjawi kok marokok lo ambo pak jo mangopi beko nak sudah nyo ase apa ase kuado 8 bura baru nyo sudah cie de ambo tinggal 7 lepak ase kadia beani koko hari la pukul 5 kok malam bedo pak bakarajo tepat suambo apa antan dulu KBLP mendanga kato bentuk itu baca kato apa sekutiko onde nak kandung dedi nae sesuai kato apa tadi lekana muang gak 6 bulan ditampe apa nak kado do nak urang namberang itu tutangguang ho jawab apa yona asakan jan dedi cilok lari asakan jan lari di rumah apa kok sempat lari dari tempe apa kok jatuh dedi di jabatan oh apalah kajatuh mana di jabatan ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang onde apa 100.000 100 nanado anak-anak apa nanambo indak dopak kekalari nanambo indak kamancilok lari ndak kamaniayo do badan apa oh niatlah sudah pak dalam hati walau terpenjara gak 8 tahun walau nyo 2 balik tahun walaupun ala 5 balik walau tahu pun sampai mati nani ndak ambo kakalari ndak kamancilok lari do pak di BLP pak ndak kamancilok lari dopak di BLP picayo lapak badan apa mencalik kato dedi naninyo bini dari apa Amir iyo picayo ke badan dedi picayo panu kana tusia konamo badanyo sekutiko iyo lah bini dari Pak Amir Hosia ko gala dengan namu banamu liau ibu sang hari Tuhan. Oh kalau naliau nyopa ibu sari urang tepandang juo dihukum akar ajo badan ibu. Manandoannya orang tepandang orang kaduo di Kapolda Putrajaya tukang pindah-pindahan orangnya di dalam tu baik tu bingini baik olah badan lah apa oh asaliau mengatakan pindah tetapnya pindah de ibu tu ba itu bini Pak Amir ko
Disinan kalau dipandang ibu picayo kasih disinan kalau dilihat indah to bilang lamo bana ndak guno to etong lamo honan kopi ala nyo minum nyo tutui kopi babalik korokok lah nyo bakal rokok sabatang nyo abean nasi babalik Onyo abeana se babali abeana se cie lain nyo buka se dalam kamar nyo buka pembuangan air ba itu kalau kau dipandang nyo calik kipe bagian luar kipe kuado di luar nyo calik kipe nan di luar nan cacik pada ase kironyo ado baut na lape mangko nak dingin kipe ke dalam kipe di luar lape baut ba itu kalau kau dipandang nyo pasang baut ba balik nyo rapian baut sekutiko kurang baut dia ge baut honang kumua kadi warasian selesai nyo buka cie lai sudah dibuka lah nyo pasang nyo iduian kipe ba balik sejuk nyo king ipe cobiang asotuan dingin kipe tu balik cobiaso la normal bantu baru dipandangi yo sanang hati apa jo ibu nyo abean lo nyo ase cie lai nyo bongka di kamar cie lai awak kamu lai membongka ase awak kamu lai bakar ajo wakatu isana la masuk baranti dulu badan dedi nyo tantu solat isa nyo ambil dulu air udut tuan nyo ambil dulu nyo air udut satu nyo ambil air udut mulai lain nyo mendirikan solat isya nang kanamo nyo sadang nyo mendirikan solat selesai nyo solat isya selesai solat doa dibaca sudahnya doa dibaca di sinan nyo ambil Al-Quran sekali nyo tanyo kebaki apa jo ibu lai ku ado pak pakai Al-Quran ado mana akat to apa nyo agian Al-Quran sekali selesai solat badan nyo nyo baca Al-Quran sekutiko mengaji nyo selesai solat mencali nyo baca Al-Quran tabi tangi bu jo apa yo hebat dedi hoka agamo tuan awak lah tuo dia bantu iko lah gaik-gaik badan awak ndak bisa bairama rupo iko membaca ayat suci Al-Quran ndak bisa sebantu dedi do dia hiyolah hebat bana anak mudoko nak patui lamonyo di panjaro musibah apa bana nyo nandape tuan selesai nyo baca Al-Quran di sinan kalau kau dipandang baru nyo tutui Al-Quran nak nyo lai agak saja sudah sembahyang sudah solat tu baca Al-Quran selesai sebantu itu telata Al-Quran agian pakai apa di sini ibu kabakaton de nak kandung de dina iko nasi na alat telata makanlah de dina anak ibu na ho makanlah de di anak ibu ho jadi adonyo anak ibu ko ho pajako sedang kuliah kedoktoran ho siako namo bana ibu siako galajo namonyo anak ibu ko sorang pulo anak sorang tongga babel yang ngupik sinan si buyong sinan
Kotuo sinan si bonsu sinan anak tu seorang dipandangi anak seorang padusi pulo Tuhan. Oh anak seorang nyoa padusi pulo dicali anak badan apa siako namo jogalanyo de nak kandung de dina iko anak di badan apa sedang kuliah kedoktoran. Oh nak tawang nyoa di namo adik nak jale galaju namonyo banamo piena siga malu Tuhan. Banamo pienyo siga malu ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang alanyo jale anak apa. Oh di sinan kalau dilihat bakat topi lah siga malu kabake badan si dedi onde bang dedi dah ngabana bian luasi lah kamar malu ba itu bana katoinyo abian bang aselo elo. Oh mandang kato coy itu jadi dia kato badan dedi selesai makan jo minum sudah marokok lo sabatang nyo ulang karajo balik abe anase hoci lai pa nyobe anase cie lain dak lamo inyo di karajo la sudah se cie lain la tigo pa asenanelo bakato apa dengan ibu Ariado pukulnya sebaliknya pas masa balik malam onde nak kandung dedina ejan badanang kerajo dulu itu makamar untuk dedi lalok lah dulu badan dedi barisuk saja wakarang aja nak barisuk sajo yo nak bakarajo ba itu kalau kok dipandang mandanga kato apa jo ibu lain dah ba apa lain dah ba abu ba itu sekali kato dedi baru bakato badan apa jadi sian angka menagang sian angka berang kang urang di BLP tu kuado beko angka memberang yang ku age kaba kapak nak tawang di badan apa ba itu kato Pak Amir tu ba itu kato kasih dengan di mandak guno doa to etong lamo jonan malam semalam itu ala tidur sarumanya sekalo lalu lari siang apa tanola hari kasiang bakuku ayam la dalam kandang bapi comurai ate kayu mandak siang dua hari de ayam dak siang hari de murai tando la hari kasiang la badara badarum darum bunitami yang rang balari lata singkok bantu lanyo ambung nampi kata bi matoari main nak to bilang lamo bana disiko kalau kok dipandang hari paginya kok dilihat salasinyo mandi buyong dedi mas sudah mandinya keluar kopi talata di pambangan tuma
Kopi talataknya di pembantu ba itu kalau dilihat lah minum kopi pak badan dedi lah kopi ado pengaco ado lah maroko lo dedi sabatang selesai mengopi jo maroko baru lainnya mulai bakarajo nyo abe anase balik baru nyo elo 3 buah nyo buka asecik lain dak lamoi nyo bakarajo lapan sepak sekali rusak ndak lamoi nyo mabe anelok lah sekalapan nyo ma Yo elok lah asenyo akalapanyo dek lah elok ase kalapanyo baru bakato badan apa onde nak kandung dedina ase lah elok nak kalapanyo mandi dedi dulu kok sudah mandi bekuat do pakaian untuk dedi yang pakai baju tu kapamaka ba LP ang pakai baju tu ke penjaro ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu jadi pak kato dedi mandi si dedi elo sudah mandi bajunya ganti selesai mengganti baju onde nak kandung dedi na apa batanyo bake buyong kabanyo bini ang ado juana ang di Jakarta ko menurut cerita badan orang di mako anak jo bini yang mola kadake anak jo bini yang apa antanang kasinan boleh lape tadaga anak na boleh lape nyo tadaga anak boleh bertamu ang jo anak-anak boleh nak lape lo tadaga jorang rumah ba itu kato badan apa mendanga kato dari apa nyo ambil tangan Pak Amir tadi onde Pak Amir danga bana onde ko iyo namu apa mempetamu ambo Pak Juana anak 100 depi bini ambo terima kasih Pak banyak-banyak kok tadaga lepak kebake anak 100 depi badan bini ambo raso keputui jantung hati Pak Maraso kaputui mapa jantung hati mencalik menangi ambil tangan nama Pak Amir tadi bodoang mada di kato badan Pak Amir mangalo menangi yang nak apa kecontoh lah Pak kok kini kok teraga kebenyang mau apa antan aja menangi long mana apa dia apa buat tilo beko ya apa kare beko itu kato Pak Amir nan sabananyo nak badan apa ibu karang panjang arona Mola naik nak kate oto apa pertemuan ang Joana ang 100 bini yang sekalian mandanga katoco itu barangke nyo dari simpang nyo lampu merah nak bara jauh dari nyo simpang Gajah Mada di sinan kalau kok dipandang ala nyo naik ateo tola nyo 7 daerah BK
Lanyo tujuannya daerah Bekasi di sinan kalau dipandang sedang nyuala nanya oto kontak tabeong mesin duit gas ditekan nyogas tetakan kompleng nyorese andel masuk kompleng papa lawa jalan oto tadi otonyo apa tadi yo otonyo badan apa urang balai urang bapiti urang baradok kana monyo pajero oto badan apa Oh kepala BLP kana monyoto bajalan nak nyolai sadang jalan andel nyopor menuju daerah Bekasi. Indak to bilang lamu indak disiko di palamu maalun saja badaninyo dek lamu to di jalan sedang andel mah kalau dilihat jalan otot tarui manarui sadang jalan andel nyopor dari satu opor kedua dari dua opor ketiga dari tiga lapek kampe dari ampe lapek kelima tambah dilingi mau tambah tanganang Oh indak to bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang onde nak kandung de dina kola masuk nak wilayah Bekasi di mako tampe simpang masuk memandang kato cuy tutu ado pa simpang tigo belok kiri pak ba itu sekali kato dedi kato sampai sewantu itulah tibo dake simpang tigo babelo oto ke kiri cuy itu kalau kau dipandang dia kiri dia kida tu samo maka duonyo ialah babelo oto tadi ndak lama kita bilangkan tibo ditampe badaniyam Mayolah kawan mainyo tadi nang kawan samo sepermainan nang kawan samo sekampung yo turun sekali badan dedi napak ndak ada turun dari oto setelah turun badan dedi nyotarui ke labuah rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri mayam seorang ada di rumah Waalaikumsalam ketu iyam mencali iyam ke labuh pintu kiro dedi bananan tibo takaju iyam memandangi onde dedi dangakan bana di bang dedi mencilok lari abang dari penjara bang mencilok lari abang di BLP babayu tang abang beku bertambah hukuman abang membana bang iyam kabang mendanga kato bantu itu onde dek kanduang danga bana danga diam sabananyo ndak ada abang cilok lari abang nyobao di kepala BLP di Mabang nyobawa dia di kepala BLP mendanga kato rupo itu nekok laya bang nak kemencilok lari lain dak rusur bang badan iyam lain dak came do badan iyam tapi kok mencilok lari abang dari BLP lah mati bang abang kok dape ba itu kato badan inyo ba kato dedi sakuti konde iyam adi abang di mako de pijo anaknya orang rumah badan abang dia
Mandanga katoco itu nyoagi petunjuk tumayo pak di badan iyam ado abang lurui jalan ko ado lapau dake musaji rumah ado sabalanyo itu tu rumah bang badan depi. Mandanga katorupo itu batanyo abang di sinan tanyo rumah depi lebekunyo tunjuan di orang abang ba itu sekali kato iyam kato sampai nyo ada di barangke lah naik kate oto menuju rumah badan de. Indak to bilang no lamo banana noto ala jalan setonyo jalan noto tadi ndak jauh to dalam perjalanan nampak lalapau deke musaji ado baru masa balanyo ndak tanggung eloknya rumah. Otak sirok darah dado dedi mungkin lah suami ma badan depi tapi tak dorong awak kemari tepaso turun juga tuane. Tepaso inyo turun juo di sinan kalau kok dipandang setonyo turun dari oton de apa dangakan bana elok baduo pak awak semua turun antama bini pak awadan ambo antan dua anak ambo selama ambo di penjara antale balaki ge pak antala dolo ganti junan lain beko salah lu ambo keciuran tapi kok do baduo jo pak tu ndak masalah do kato dedi. Mandanga kato bantu itu de apa sayang kasih dedi de apa ibu menceliak nyola turun apa sekali satu baduo nyo turun nyo tarui ke labu rumah seto tibo di labu rumah bacu assalamualaikum menjawi badan mupiak depi. Waalaikumsalam kato depi naik labang kate rumah nyo alun ado do depi mencalik sinani nyo bakato badan dedi dialah di labu ko jodi ba itu sekali kato dedi mencalik badan depi tadi kira suami nyo tagak di labu mamaki depi nampak denge di mata pakik depi nyo nampak dedi nyo elo tangan ke dalam nyo suruh duduk di kurision de bang dedi dan abana 100 jo apa bagai nama bau lari bang abang dari penjara cilok lari bang abang di BLP ndak ibu abang nyo kami. Hondak sayang bang abang jo anak nentu anak bang dalam SMP nang ketek sadang sekolah dasar tu lalu bang di dalam bilik. Dape abang mencilok lari, dape abang keluar lalu pati lapi abang di penjara antak ku abang cilok lari nak sayang abang jasi depi bang Mandak sayang do bang abang josi depi ndak ibu do bang abang seketik juo itu wana kato badan nyosinan bakato badan dedi onde depi bini abang ndak ado abang do dia cilok lari abang elok-elok barangke dari BLP abang sebenarnya datang kemari apa kau mana nolong madi apa kau kepala BLP maliau kan nak mempertamun jua dia mantap abang terdaga jua anak abang entah abang terdaga je bini abang kau abang nyobo dia apa kau ndak ado abang cilok lari
Baitu kato badaninyo mandangai ndak cilok lari warunyo sanang ati dengepi baronyo sanang nyo ati depi bakato nyo bake apa onde apa nanelo ati tunggu suanta pak depi bu ayero pak jambo ala suami depi dapat minum gak sekali apa dulu ati rumah 107 suami ambo jangan dibawa lah dapat dari rumah. Pertemuan ini nyo anaknya dulu pak nambah 2 anak lata daga lo pak mencari nyo tapi kami lu dapet do pak KBLP lu dapet maninjau kapan jaro nasib kami ko bantu nyopa Manasib kami mapai ko bantu nyoba itu bana kato inyo di sinan kalau kau dipandang jadi nak kato badan Pak Amir jago lah nak lu tunggu lah nak kedua nak kado terburu-buru pairo nak ado keterburu-buru do dedi di bawah. Lekana musa minggu nak nyojo apa di rumah ko nak kado orang menangkok nyodo itu tu tanggung jawab apa jan si depi takwi pulo na majan si depi mana atakui pulo mandanga katocu itu nyobuek tesusu 2 gale serate aye nyobuek nyolata anda ke adapan nambah 2 nan cik dak ke adapan suami nan cik dak ke apa nyo ambil lo roti untuk makan minum pak minum bang minum pak minum bang makan lah roti pak nantalata ambo jago anak kabili roti talata dengan ayenyo jago anak nang kete onde nak kan uang nak sayang ibu jago lana dari lalu jago lana dari tidur itu apa nalabang alia na itu mapa nak nalawali tadanga di anak nambonsu barunya dalam kelas 1 pak sekolah dasar jagolah anak nambonsu dari lalu anak cadik kalau dipandang setonyo jago dari lalu ma papa ma katu badaninyo ma ko papa badan awa iyo ko balik papa wa mama papa ma katu inyo mandanga katu cuy itu di luar di kurisi na itu di luar nak dake kurisi mandanganyo apanyo ado di luar balari dari tempat tidur keluarnyo sekutiko setonyo calik ke kurisi yo nampak apanyo duduk bagai anak mengajar onde apa sayang jo awak mangalambe apa babali lamo juo apa tak kurang pai Mako nang kete anak alanyo dipalukan badan si dedi lah menangi-nangi anaknya palu nyo telepon lo anak nang gadang nambah namo si buyong niko nyo sadang latihan bola kaki lah masuk anak di telepon akabama kato badan niko onde niko anak ama onde niko anak ibu baliklah dulu nak badan niko apa niko balik ke rumah mandang apa nyoba balik jadi maniko balik niko tadaga cali apa
Niko yo tadaga lo mama cali apa nyo tutui telepon sekali tersasak nyo mambi onda ambo ndak latihan do ambo balik do luar do perlu ke rumah kecil ambo ba itu sekali katoi nyo ambo pulang dulu kato Niko balik ke rumah badan nyo dek lain ndak jauh tempat latihan bola kaki ndak lama bana pakai onda lah sampai ke rumahnya telah tak onda di halaman setelah turun dari onda nyo tarui kalau pintu baca assalamualaikum nyo jawe di badan apa nyo seratu apa sekalian Waalaikumsalam kata ate rumah mencalik Niko kapanyo kiro iyo apanyo sadang memalu adiknya nyukaja apa dek Niko de apa sayang jo Niko lai tekana jo papa jo Kamila mo jo le pauku menapa lambe jo le lape di penjaro bilonyo masuk kawaku puepai Mabilonyo manso pa kabakumpu bilo awak kabakumpu pa bantu dulu Niko sayang kabake apa kolape apa di penjara sekali gini apa nak boleh apa jauh-jauh apa nak boleh jauh lagi ndak boleh apa merantau lagi kok makan biarlah semua makan kok ndak dialah semua mati pak kelaparan ndak boleh lagi apa-apa mencari anaknya menangi hati si dedi nanya singi guang onde nak kanduang Niko na nak kalamo dona hari 5 balik tahun kok sampai 5 balik tahun apa keluar dari penjara ke rumah dedi apa pulang walaupun apa nak kanyo terima dia mana apa tetap caliknya calik anak apa caliknya anak nambah 2 ba itu kato badaninyo tetap balik ke rumah nangko walau nyo ibu indak suko na walau nyo ibu lah na indak suko na napa tetap nak pulang yucu itu bana katoinyo tapi kok lalape badan apa ndak suko ibu apa tetap mencalik Niko mencalik kalian nambah 2 mama nanga kato dari dedi bantu itulah nyotokok lutui badan dedi ndak suko ba alo dia bang badan depi sayang kewake abang sampai sajak dulu bang sampai kini 500 tahun depi bertinggal ndak ada depi laki-laki yon dan laki lepas cewek depi yon nak mencuba deh itu sekali katoinyo depi sayang bake abang depi sayang duya akhirat bang onde dia kanduang depi abang babalik lagi ke penjaro harinya hampir 40 beko kanai lo apa ko dari undang-undang beko liau lo bermasalah ba itu kato badaninyo mandangat suami kakapai ala de inyo kabarangke basalam anak yo apanyo yo la anak nambah 2 sarato de pijo si dedi barangke nak nyola
Inyo la balik ke penjara nyoba di pamir tadi ndak tawado ibonyo hati badan depi serato anak nan badu serato anaknya nambah dua itu kalau kau dipandang indah guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana hondak lamo to di jalan lah sampai oto ke lembaga lah sampai otonyo ke lembaga itu kalau kau dipandang lanyuan tantarui ke dalam bakat tu apa amir tadi onde nak kandung de dina perangai janang buek kenakalan itu kato badaninyo kok lain dah ambuek kenakalan isalana Tuhan menolong indak kalamu di panjang arona Oh indak kalamu dona di penjaro ba itu bana kok dipandang indak to bilang lamu de inyo latibo balik di BLP lawat tamu jorombongan di sinan kalau kok dipandang ndak para luto etong lamu bana biari sari tua biari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun ala setahun 2 tahun lah sampai ke 3 tahun lah do kampe tahun lama lewati 5 tahun yo tatahan badan dirinya badake 9 tahun salamuinyo di panjang arut Tuhan Assalamuinyo di penjaro indak to bilang lamo bana di sinan dedi kok dipandang tiok tahun kortingan dape ba itu kalau kok dilihat dicali badan dirinya untung kamu jua pak di si dedi anggaran 10 tahun selebih seketik tiba sekali sore panggilan datang Kalau untuk si dedi Panggilan datangnya untuk si dedi dek latibo panggilannya sekutiko nanawak lah takwi lo balik takwi dedi ndak tawado katonyo ada jo kesalahan kironyo panggilan untuk dedi untung kamu jua di badannya anggaran 10 tahun lebih lah dapet surat pembebasan lah bebas dari panjang arut Tuhan
Oh malah bebasnya dari penjara surat pembebasan lah nyoba obat itu kalau kau dipandang nan utang dah ado do di penjara dah ado nyoba utang nyoba ye di Pak Amir menunggu di luar. Pak Amir maju bininya menunggu inyo di luar ba itu elok Pak Amir to seto nampak Pak Amir ada menunggu onde apa 100.000. Oh terima kasih Pak banyak-banyak ambo lai kini ko bebas laki bebas nyoba dan ambo anggaran 10 tahun lebih ko masuret pembebasan. Mandanga katoco itu onde nak kandung de dina naik lana ate oto apa antan nang karung mana Mapaan tanah angka rumah ba itu kato badaninyo mandanga kato apa ju ibu nak tawa dosa nang ati dedi lah naik dedi ate oto satonyo naik ate oto to bajalan nak nyolai bakasi nang kanyo 7 ma Indak to bilang doa lamo bana di sinan kalau kok dilihat agak sajo di badan inyo ndak lamo to sedang jalan dek lamo bakal lamuan kain cawu panjang 9 leput tajelo di barando panek dek lamo di bajalan jauh batam vampir ju apa tando kini lampir lah nampak rumah badan dengan pima lah nampak rumahnya badan depi di sinan kalau dipandang talata oto di laman rumah lah turun nampak jo ibu 100 dedi sekalian satu lah tibonyo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan si depi 100 anaknya sekalian. Waalaikumsalam kato depi naiklah kate rumah mencalik badan diri depi kira suami balik satu nampak suami pulang lama nangilo nyoba bang alik ma onde abang nangakan bana coba abang balik beko ketahuan di penjaga merasai badan diri abang baru bakato badan nyopak buyong dedi onde dia kandung depi dia abang lah bebas di penjara iko masure pembebasan hari tadi hukuman nabi dia hari tadi dia hukuman nabi mandanga katoco itu ndak tabah dosa nang nyodo hati depi deko iyo lah bebas bang badan abang awak age kabas sekali kakak iyam awak telepon ka iyam yo laki nyo buli nyo datang kemari kita berdoa bang sepinggan nasi to baco bang doa selamatan doa bang balik di penjara nyo ambil gagang telepon iyam sakuti koma age kabade di be
Magi kabanyo dadi bebas letawi yam jo suaminyo mansonyo dadi nala bebas mansonyo kama baca doa nyo bali sekali pekanasi sudah nyo ambil di lapau kesadonyo nyo ambil di lapau nasi dibanggi sekali rang baca doa dibaca doa selamatnya saksikan dirang banyak suami bebas di panjang aroma de inyo la bebas di madari penjaro la tahu orang bakal liang di sinan kalau kok dipandang baru nam banyak lah balik tinggal apa dengan ibu 100 joyam jo suaminyo cukui lainyo nan saruma bakat tu apa jo ibu tadi nambah namo Pak Amir tadi onde nak kanduang nak dedina kami balik lole nak ke rumah karajo salah janang buik juo mohon apa kebake angkan lang rasuan dak idui di panjaro lang rasuan kan lalok di balik tarali basi janang lang duo kang alina yo janang ulang jualan ndak 2 kali ba itu bana kato apa indak pak kato badannya si dedi ndak kamu ulang-ulang lah depak cobana lah pak musibah keti boleh ke nyobayam borang ambo nak kamu ulang lah depak lah jadi sekali tu mapak masuk penjaro ndak taluk lepak di badan ambo cari Joana indak tangalok pak Macare jo anak pa anak tekau ba itu sekali katoinyo alpa jo ibu lah balik lapai apa dengan ibu 100 yam jo suami tinggal lainyo sarumah terumah bagala-gala jo anaknya bagalak-galak jo anaknya telinga anak nang kadang mengecek badan diri dedi onde de piye ya di abang bertambah kami bini abang bertambah elok padodo obat tambah elok pada dulu menangah ketoco itu ne abang nangakan mana jan abang bagaraju bekota singguang abang menangah kato depi ko elo ambu abang pandang nak kababini cielang ondak sampai do bang abang menambah bini mendanga kato rupo itu tadanga kato depi rupo itu neko itu juho dia nangka depi kana biala bang turu rumah
Oh biarlah abang pituru rumah, biarlah indah abang di rumah ko. Tanang-tanang lah pijo anak, biarlah abang kemapai. Biarlah lalu di palanta, biarlah lalu di surau tinggal yopi. Oh mandangain nyo mangecek bantu itu nyo pacik tangan si dedi. Depi bagara bang bake abang yo bang. Oh depi bagara abang wake abang mandanga katoco itu kok bagara depi nak bantu itu lodona lamo-lamo jangan pisah bui joko iyo epi masih sayang kabang jangan dietong nan lalu-lalu yopi. Oh nan lalu-lalu jangan dikana kini kok kita buka lembaran baru. To bangun ni duit dia rumah tangga piai. Ondak guna to etong lamo nadari sari tua biari baganti hari. Abiari nyo baganti pakan antaro depi pak Josi dedi tambah sayo di pandangan ituan. Oh tambah sayo nyo dipandangi kok dicalik lo karajo dedi. Tio wakatu ndak perei nyo solat, ndak pernah perei doi nyo solat. Onan solat ndak namu tinggal di rumah dake musaji. Solat nyo tatap kamu saji, ba itu badan buyong dedi. Dek nampak nyotaan ke agamu diangke garim musaji buyong dedi ba itu dedi mae gola laki si depi. Oh gari musaji nyo badani nyo angke dirang banyak ba itu bana badan dedi. Kini nyo gari musaji kok tiba waktu subuh nyo nang kabang ni musaji ba itu hebat badan dedi mae. Ba itu hebatnya badan inyo masyarakat na sekuliliang nanado lingkaran itu picayo kadedi Josi depi. Ba itu kalau dipandangi inyo antaro nambah dua batambah rukun rumah tanggo agamo nak pernah tinggal maka agamonyo sangat taat bana ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakannya baganti bulan abi bulan baganti tahun setahun keluar di panjang aroma masa tahun keluar di penjara masyarakat bertambah elo inyo tu pandai membawaan mengecek nak pandai kasar ko ado dalam penyelisian inyo mabian masyarakat ba itu hebatnya pak badan dedi duo jodepi sakuti koma
madisinan kalau kok dipandang dicali inyo nambah duo inyo larukun rumah tanggo sangat nyo aman dipandangi ndak pernah inyo batangka ndak ado mengecek kare kok tiba waktu solat mabaduo sekali solat ba itu kalau kok dipandang yo rukun mana rumah tanggo aman selalu yo anaknya yo kambang labungonyo adinan tinggi o jatuh daunnya ate batu ado katana sularonyo dek larukun aman pak dedi josi depi sainggo iko do luka baki toko lei dui batamu ju